Hello guys, puila sobke salam janai di ase. Aji bi etu rupees 3000 per month pabole laga unorganized worker khan karne e-Shram portal tate bi PMSYM laga etu apply kuribole ekta ase. PMSYM, Pradhan Mantri Shram Yogi Maandhan laga etu scheme ase. Etu 60 years punja time te labh pabo. Etu benefit pabo. Pension scheme nishina ekta ase. Etu toh hoile apuni aji voluntarily contribution kuri kena, etu toh hoile 18 to 40 years major sal laga he apply kuribo paribo etu la scheme ke. To kunba para koi e-Shram card banaise koile toh etu 3000 direct pabo niki? Eneka koi. Etu direct pabole laga toh nohoi. Hoile bi sob toh apply kuri kena aro registered kuri kena hi pabole laga ase. Tai khan laga notification hisab te monthly per month 3000 pabo lage 60 years punja piche te, aro 2 lakhs tu hoile death insurance pabole laga, aro 1 lakh tu hoile partially handicap koi kena koa laga he ase. Poila video te kunba para comments kurise ki etu 3000 pabole laga toh kineka hisab te pabo, etu koi thaka karne etu bi direct pabo laga toh nohoi, hoile bi PMSYM Maandhan Yojana tate apply kuribo lage. Etu toh hoile voluntarily contribution kuribo lage. Etu sob apni khan ke yate dekhai di ase, criteria ki ase, eligibility ki ase, ami yate screen te bi dekhai di ase, apni khan etu sabo pare, yate screen te bi ase. Kineka apply kuribo aro ki hisab te contribution kuribo, etu khan poila laga video te bi ami banaise. To rupees 55 para 200 tak etu voluntarily contribution kuribo lage. Deduction kurina thaka etu pabole laga ase. Etu tu hoile attaining of 60 years. Apuni 60 years punja time te hi etu apuni laga 3000 rupees monthly tu eneka pabo. Etu laga ekta ase. Yate criteria aro yate chart tu apni khan ke dekhai di ase yate screen te. Kiman monthly deduction lobo aro kiman contribution kuribo lage voluntarily apuni laga account para deduction lobo etu tu. Etu piche te hi apuni etu 3000 tu monthly apuni 60 years punja piche te pabo. Aro etu apply kuribole toh nearest CSC center te jai kena apuni apply kuribo pare. Etu toh hoile apuni para 60 years punja time te rupees 3000 per month pabole laga card toh kineka banabo koina apuni khan tate CSC center te jai kena hudise koile toh takhan para kineka apply kuribole ase, etu khan takhan para apply kuri dibo, registered kuri dibo. Etu karne etu bi koi di ase. Etu yate official website te sob information tu di kena ase, aro guideline tu di kena ase, aro criteria, eligibility sob di kena ase. To apni khan ke etu dikhai di ase. Kile moikhan 60 years punja time te toh etia koa nishina kam kuribole bi naparibo. Etu time te aram para khai thakibo, etu aram para pai thakibo, etu 3000 rupees toh. Bishi jun toh registered kurina ase, apply kurina ase already etu la PMSYM te. Aro etia nokura khan bi bishi ase, etu karne kuri lobi, registered kuri lobi, aro e-Shram card bi banai lobi. Aro etia koa laga PMSYM card etu bi nabonai kena thakishe koile toh banai lobi koi kena apni khan ke etu koi di ase. Etu old age pension laga toh 60 years punja piche te 3000 pabole laga etu card banabo karne toh koa nishina CSC center te more details pabo. Etu karne tate CSC center te jai kena banai lobi. Unorganized worker khan karne etu bishi kam hobo, hajira kura khan karne koi kena apni khan ke short para etu video banai di ase. Kiman jon para saise, bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Thank you so much for watching and see you next video for more update.